salah sikulaman kibansit na geta dengar lagu yang gekun le urang kun. Ibang gekun. Ja berpijut. Ja berpijut sikula pijut. Hai hana pupu asai rakan hukum Islam be mujampu. Mana? Lamatan takrib nanu pegah babu tara dalam khulasa cerita Nabi yang mulia. Lam jarumiyah nanu pegah ilmu nahu soal kalimat nanu pegah lamatan bina. Terasumayang nanu pegah lam biologi nagu pegah nakannya ke teramu suci nanu pegah lam fisika. Cara puasa hanana pegah dalam ekonomi. Cara hadi hanana pegah dalam kimia. Nyan hai mak mertua. Jak pijut hana pijut tetapi buningat. Sehingga di akhirat pun ketumayang sembayang. Cara sembayang hana dalam biologi. Sehingga di akhirat ketayang puasa. Cara puasa hana kepegah dalam ekonomi. Nyan menan. Jadi anakku mantang pidato nan tuan. Hanjit payang jat. Karena nyopi katilat. Sep lon ino. Nak kenang jadwal di banda Aceh. Lon nak berangkat lam. Nyo hai mak hai. Nyo kalelah tak au. Karena tiap-tiap malam lon ceramah. Mulai bulan Barosa sampai bulan nyo. Hana pio-pio. Anak pio-pio lam. Susu kadap abe nyan menan. Lon akhiri salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.